Hommikust! Ma olen ennast juba jõudnud vahepeal valmis seada, ma ärkasin üsna vara. Ma lähen nüüd 10:00 psühholoogi vastuvõtule, siis 12:00 on mul kvartalis vaja käia. Räägime sellest võibolla kunagi. Ja siis 14:00 on mul üks meigitöö. Nii et ma vahepeal koju ei tule, ma käin ja toimetan omi asju. Nii et jah, davai, let's go! Issand jumal, vahepeal on kõik nii kaootiliselt käinud, et ma pole isegi jõudnud kaamerat kätte võtta. Aga ma käisin ära psühholoogi juures, sain väga palju kergem ja nüüd ma võtsingi Bolt Drive'i ja sõitsin kaubamaja juurde. Ma nüüd kohe lõpetan selle sõidu kenasti ära ja lähengi siis kvartalisse. Mul on seal üks asi vaja ajada. Sain seekord ühe Peugeot endale sõitmiseks ja mingite kohtade peal, no täitsa lõpp kui libe oli. Ma ei tea, kas see on automaatide mingisugune teema, et nagu suht libedaks läheb mingitel hetkedel. Ma ei tea, antke teada mulle kommentaarides, kes teavad rohkem. Ma jõudsin nüüd stuudiosse. Mulle sai kvartalis kenasti käidud. Ma arvan, et ma võin vist öelda ka juba, mis ma seal tegin. Ma käisin tegelikult Trade House'is vestlusel, aga kuna mina praegu ilmselt jumestuse tööde kõrvale täiskohaga tööd ei võta, siis me ilmselt suhtleme Trade House'iga edasi juba jaanuari lõpupoole, veebruari algus, et vaatame, mis seis on, et mingisugune selline poolkohta palgatööd võiks mul siin kõrval olla, lihtsalt, et oleks nagu rahaliselt ka natuke kindlam, sest et jumestajana see ei tea kunagi, kui palju sisse tuleb või jah, et seda ette ennustada on üsna raske. Aga kui ma juba seal kvartalis olin, siis ma käisin Douglases. Ma ostsin endale sünnipäevakingi ja jõulukingi. Need on kaks ühes. Ma olen seda paletti väga kaua tahtnud. See, ma väärin seda. Peale kõike seda, ma väärin seda. Ehk siis ma ostsin endale Pat McGrathi, mis ta siis on, Mothership Divine Rose paletti. Reaalselt see maksis üli palju, aga see on nii ilus. See on nii luksuslik reaalselt, kui selle lahti teed. Ma näitan teile ka siis. Vaadake lihtsalt vaadake. Ma arvan, et see kaamera lihtsalt ei anna reaalselt aimu, kui ilusad need lauvärvid on. Eriti see sädelev siin. Ja ma saan seda täna kohe ka kliendi peal proovida. Oh yeah! Tere tulemast familiasse, Pat McGrath. Tehtud. Ma nüüd hakkan neid pintsleid siin puhastama ja siis ma sorteerin homseks ka endal pintsleid ära. Kuna mul homme tuleb 4 klienti järjest, siis on hea, kui mul on iga klienti jaoks kohe eraldi pintsleid võtta. Nii et ma toimetan siin võikselt edasi ja siis liigun juba koju, sest tegelikult mul on kõht suht tühi. Ma viimati sain hommikul. Ma ei veel mõelnud selle peale, et võtta endal kaasa midagi. Valmis, nii et ma pakin oma asjakesed siin kokku. Noh, mis ma siin ikka pakin, ma võtan enda iPadi kaasa, kus tavaliselt muusika käib. Ja siis ma jalutan koju ja teen soojaks heilselt toitu. Ja ilmselt kiisudel on ka juba kõhud tühjad. Nii et let's go!
mingi räige lumesadu on. Või noh, mitte räige, aga suht palju lund on maha tult. Ja keeruline on liikuda, suht siuke sulalumi on. Aga jah, ma nüüd kõnin kodu poole. Ma kodus. Ma olen tegelikult juba veits aega kodus olnud, aga ma pesin nõusid ja andsin kassidele süüa ja nüüd ma panin VG-ma, et ma saaksin endale riisi käeta. Ma mõtlesingi, et ma tõmban siin kohal vlogi otsad kokku. Tegelikult on kell suht varajane, aga kuna ma tean, et ma ei tee täna otseselt mitte midagi, ma lihtsalt puhkan, siis mul ei ole mõtet nagu lihtsalt niisama tiivalinile sutamist filmida. Ja eile mul tuli meelde täiesti lambist, et eile me leppisime tüdrukutega ka kokku enda jõuluistumise kuupäeva, et siis me istume koos Hanna ja Krisu juures kõik 26. ja jagame siis kingitusi. Tüdrukud vist tahtsid uisutama minna Raekoja platsile, et need on siis meie sellised esimesed ühised jõulud, mis me oleme niimoodi nagu planeerinud. Ja homme ma lähen jälle hommikul varakult tööle. Ma tunnen, et ma hakkan sellisesse tavaelurutiini sisse saama vaikselt, et ma juba tunnengi, et ma käin iga päev tööl, toimetan. Ma tunnen, et mu keha jaksab rohkem. Ma üritan ka homme rohkem mingisuguseid klippe ikkagi teha päeva jooksul, et mu täna kippus meelest ära minema. Ma loodan, et see on andestatav selles punktis. Aga palju meil siis veel jõuludeni jäänud on üldse? Täna on 12. detsember, ehk 12 päeva. Poole peal olemegi oma vlogidega. Aga tavai, ma lähen toimetan oma toitu edasi ja näeme juba homme. Bye!